comprare fino a 8 caos, membro limite, a bus stop right in the limit. The dog, the cow takes the dog. Hi ho, the dairy-o.
espero que tenham gostado desta pedalada de domingo 13. Porque eu estou a adorar. I hope you are enjoying this Sunday biking 13. Because I'm loving it. Espero que os vídeos tenham ficado bem. As gravações. I hope that the videos are okay. Well, filmed. Enjoying Sunday biking 13 and rocking me.